Pag may abiso, tanggalin nyo na agad yung habong nyo. Bubay! Bubay! Ito nyo na lahat yan, babaklasin lahat yan. Sinabi na niyo. Pit nyo na, malilipit nyo. Iba yan. Sinabihan ko na si Jack kanina eh. Alas Cristo. Ayan o. Ikakal na kita rin. Ayun. Kaya nga. Pababa. Jump! Eto. Yung alambre. Boss, ito tatanggalin mo. Opo. Lahat po na nakalagpas. Yan. Alas. Hindi pag... Parang tare. Nasaan nyo ba yan? O, tanggalin nyo kasi... Kaya naman ba? Nakat na malaki yung lubid, ba't sisira lona? Dito mahirap kasi nakaano to. Dagahi man ulo. Dagan Oy. na yan nila tira. Tama yung isa, Tumabit.